Hello YouTube, jumpa lagi. Kali ini kita unbungkusin keycaps untuk mechanical keyboard. Saya dapat dari Shopee dengan harga 50.000. Jadi bungkusnya simpel seperti ini aja ya, pakai plastik. Tapi yang penting barangnya utuh dan fungsinya sama aja. Sebagai yang low budget, saya dapat keyboardnya dari teman, sedikit rusak tapi sudah bisa diperbaiki. Sekarang butuh keycapsnya saja. Saya beli keycapsnya dengan harga yang cukup murah. Dan karena keyboardnya RGB, ya, juga beli keycaps yang bisa tembus sinarnya supaya lebih happy. Nah, buat teman-teman yang masih belajar ya, mungkin kita perlu download dulu ya dari gambar dari tokonya, supaya kita bisa tata dulu seperti ini, supaya nanti waktu pemasangan tidak sulit. Meskipun kita beli 104 keycaps, tapi yang kita dapatkan ada 110, mulai dari escape F1 sampai 12, semua key lengkap, arrow ya, print screen, home page dan lain-lain. Juga ada numerik, tombol enter yang alternatif, dan ada plus 5 tombol tambahan lainnya. So, sekarang kita coba pasang. Jadinya kira-kira seperti ini teman-teman ya. Kalau kita nyalakan RGB nya juga semuanya kelihatan lampunya. Coba ganti warna, hijau ya. Beberapa LED di RGB ini juga kurang berfungsi dengan baik, tapi yang penting sudah bagus. Baik teman-teman, terima kasih. Silahkan like dan dislike. Kalau tidak suka silahkan komen bebas. Terima kasih telah menonton. Sampai jumpa di video berikutnya.